Kakahilo? Lulu, la la la, Oh, lulu, taas na la nilo la mo. la. Woo! Mami, kakahilo? Ako, hindi ako kakahilo kasi okay lang yan. I want more of them. Yung kakahilo, mami. Nakakahilo. Lulu, la la, lulu, la la la. Ah, nakakahilo. Doon, liya mo. We, e. Ganda ng egg. Asan na saan? Kanta na ano, yung Egg. egg. What egg? Ito, tingnan mo. Tingnan mo. Hmm? Ayan, oh.